Nasite i duhovi Tvojemu. Sami se ga, Vladiko, osvetija ova voda, so Tvoj od svet duh. Amin, amin. I daj im nasite, što se dopira Donija ili si pričestuvati mi Jaconija, osvetuvanje, zdravlje, očistuvanje i blagoslovuvanje. Spasi gi, Gospodi, pomiluj si te blagočestivi hristijani, koji ovde prisustvuvati se molat, i zapazi gi pod Tvoj pokrov, vo mir pokorim se kakov neprijatelj i protivnik, daruvaj sve što prosad za spasenje i život večen, tada se proslavi od stihi te ludjetu i angeli te vidljivi i nevidljivi, Tvoje to presveto ime, Otec od i Sveti od Duh, sega i sekoga živo večni vekovi. Amin. Mir nasite I duhovi Tvojemu. Nakloni go, Gospodi, Tvoje tovo i poslušajne, Ti koji si blagovolil da se krstiš vo Jordan, si gi blagoslovil vodite, blagoslovine si te koji što su na vednati glavi, označuva me počituvanje i udostojne preko pričestovanje to s ova voda da si spolni me so Tvoje to osvetuvanje, a to da ni bide, Gospodi, za zdravlje na dušata i telo to, zašto Ti si naše to osvetuvanje Tebe, slava Ti voznesuvame, blagodarnost i poklonenije, so Tvoj od bespočeten Otec presveti od blag i životvoren Tvoj duh, sega i sekoga živo večni vekovi. I blagoslovi dostojanije Tvoje, Pobjedi всем pravoslavnim hristijanom našim, nas protivnije daruja, i Tvoje sokranjaj krestom Tvojim žitelstvom. Po Jordanje krešaju što sja Tebe, Gospodi, trojičeskoje javisja, poklonitele poglas svidetelstvo vaše Tebje, возлюблена Готя Сина именуя, и духовидje голубinje, извествовавше словесе утверждение, явлейся Христе Боже, и